Jæja, gott fólk. Tæknilega komið sumar, sem við köllum þetta bara vor. Það er svona komið einhver svona vorandi í mann. Maður er farin að svona hlakka til sumarsins og vonandi þessar 4-5 góðu veðurdaga sem við fáum. Það geta stundað einhverja útivist. Og það hefur kítlað hjá mér svolítið. Í vídeónum daginn þá var ég að tala sko, hvað ég segja, áhrifagirni mína gagnvart öðrum vídeóblokkurum á internetinu, sérstaklega Ameríkunum. Og þá var ég að eltast við kaffigerðina hans Peter McKinnon. Það sem ég er að hugsa núna er það þegar maður fylgist með aftur þessum amerísku sérstaklega kanadísku vídeóblokkurum, þá eru þeir alltaf að þeytast út allt á einhverjum svona rafmagns hjólabrettum og einhjólungum og einhverjum svona umhverfisvænum, léttum, furðulegum, nútímalegum farskjótum. Ef þeir eru ekki á rafdrifnu, þá er þeir bara á hefðbundnum hjólabrettum, bara manndrifnum, bara eins og einhverjum pennyboard svona plastbrettum. Nota þetta til þess að skjóta sem þetta staða og dunda sér. Og það er svona, það virkar eitthvað svo viðnámslaust og ljúft og eitthvað frjálst og flott og skemmtilegt og spennandi og heillandi við það, finnst mér. Þannig að ég ákvað karlmaður á 50-aldri að fara út í búð, kaupa mér svona penny nickelboard bretti sem er svona plasthjólabretti. Penny nickel heitir þetta, þetta er svona aðeins stærri útgáfa heldur en þessi litlu penny. Ég hugsa bara mínu skór nr. 45 passi ekki á 22 tómu lengdina sem er eitthvað svona þessi venjulegu og svolítið nettari. Þetta er svona aðeins stærra, svona fyrir eins og dúplóð, þið vitið, fyrir putta sem er að læra. Og ég ætla að gera það viðfangsefni þessa þáttar, hvort að karlmaður á 50-aldri geti lært að renna sér á hjólabretti. Sko, áður við reynum þetta, þá kannski rétt að koma svona disclaimertum frá. Ég átti eitthvað svona leikfanga hjólabretti þegar ég verið svona 10, 11, 12 ára eitthvað svoleiðis, sem sagt fyrir 30 árum síðan, sem ég gæti eitthvað aðeins rennt mér á, aldrei gert eitthvað trikk eða rennt mér þannig að ég skammaðist mér ekki fyrir það. Allt fór aldrei hratt eða neitt svoleiðis, maður lék sér svona eitthvað aðeins á því. En það er eins og ég 30 ár síðan það var. Þannig að ég hef ekki stíð á hjólabretti á þessu, en ég er búinn að prófa að stíga á þetta bara standa kjur, bara svona áttamæði hvernig það lapptræk að vera á svoleiðis og það er svona bara pínu skítugt. Mér skilst að þetta sé aðeins erfiðara heldur en það er látið lítið út fyrir og þessi pennybretti séu nú ekki kannski garðurinn þar sem hann er lægstur, þó að þessi stóra útgáfa, þetta nickeldót, það eigi að vera eitthvað aðeins léttara að fóta sig á þessu að þetta er ekki eins fíngjart. En núna er samt komið að því að prófa í fyrsta skipti að renna sér af stað. Sko, trikkið skilst mér er að setja vinstri fótinn á, svo þarf ég að ýta mér af stað með hægri fætinum, svo því ég er komin upp á, þá þarf ég að snúa löppinni. Já, svona, einhvern veginn svona. Það er víst trikkið. Já, þetta er alveg hægt. Hélt sappist að segja að þetta væri erfiðara. Jæja. Jæja. Þetta var bara mjög skemmtilegt. Tekur á einhverja vöðvahópa sem maður ekki nota lengi. En sko, það kom mér virkilega á óvart hvað maður er fljótur að fatta þetta. Mér finnst einhvern veginn eins og fólk hafa látið þetta virka óflókið. Ég meina, ég geð mér það að ég er alltaf þetta bara á sléttu, bara fínu malbikuðu plani. Þetta væri eflaust svolítið flóknara á erfiðara yfirborði og ef ég þyrfti nú actually að stýra eitthvað eins og á göngustígum og svoleiðis, tala nú ekki framhjá fólki. Ég til dæmis sko, ég er svolítið meðvitað. Ég til dæmis sko, komið að snær. Ég er svolítið meðvitaður það sko að ég er 42 ára karlmaður að prófa að leika svo hjólabretti, þannig að best að gera þetta bara
svona sem enginn sér til að byrja með. Já, finna aðeins fyrir því, sko. En já, allavega, komin á óvart hvað maður er fljótur að fatta þetta, hvar á að setja lappirnar, svona hvernig jafnvægið fungerar, hvernig maður ýtir sér áfram. Ég vil ekki segja að ég geti þetta ennþá, en svona þetta er á réttri leið. Já. Ég veit ekki eins og ég segi, kannski hjálpar það mér eitthvað að þetta hafa átt þetta leikfanga hjólabretti í gamla daga sem krakki. Kannski hjálpar það að hafa verið mikið á lífisgötum, mér finnst það samt voða ósennilegt. Mjög ólíkt batteri. Kannski hjálpar jújutsu-spriklið eitthvað upp á jafnvægið. Aldrei að vita. Allavega, í öllu falli. Mér finnst þetta mjög skemmtilegt og ég ætla að sjá til í sumar hvort að karlmaður á 50-aldri geti hægt og rólega á einu sumri lært nógu mikið á svona pennyboard hjólabretti til að geta rennt sér svona á milli A og B. Sjáum hvernig það gengur. Albin kann ekki stoppa.